Wajida kuziyamba nokha.
Wow. Kuli bwino. Karundo amene. Oh.
ya 6 kwa mwana zatu amene anafuraziwa totene tondo mali mwazi kupitisa sigenseo tieni usauti zaidi tieni tiende atiche ilanisana na tazivina
Tony. Tunataka kukulisa basi angaje ni maona gani. Angaje ni maona gani. Ina maana ni gani. Chala mwamba. Bana ukeka sio kone ni bana. Bana Alfred Kangana ndamene. Tunta sio ndamene bana Alfred Kangana. Zikutera tunta. Ndio mwana sasa. Ndio mwana sasa. Tieni kikosa. Sanga
Muwasenjira baba. Baba, straight. Baba, straight.
If you have me touch pan it.
Tuuze ife tukupanga za media hapa. ABM aonela na. Chipani chikumvera hapa. Kangechonje. Muzipaza mphamvu kwambiri bwana. What is it? Zoom, come back. Thank you. Oyera ino Mulungu tukuthokozani chifukwa cha mphatso ya moyo imene mwapereka kwa wina aliyense amene ali pano koposaposa ifana mutagwada pansi kukuthokozani chifukwa cha kutulutsidwa kwa mtsogoleri wathu Alfred Gangati amene ali pano. Tikukuthokozani chifukwa cha zonse koposaposa tabwera pano ino Atate kuzindikira kuti ndife ana ogonja, ndife anthu ofoka munjira zosiyanasiyana. Mzathu wagona pa bedi apa akumva ululu mthupi mwake. Tikukhulupirira kuti ululu umene akumva iyeyo ngakhale banja lake, ana ake, abale ake na onse akumvanso ululu chimodzimodzi. Ife tabwera pano monga chipani cha TPP amene tikumvanso ululu oposa. Tikupemphani modzichepesa inu Mulungu kunena kuti kulira kwa ana anu makamaka kwa Amalawi amene jeti yalewa akulephera kudya mokwanira, amene jeti yalewa akulira usiku ndi usana, tapereke m'manja mwanu. Tikukupemphani Atate kuti kudwala kapena kuvulazidwa kwa Brenda tsiku la lero kuti thandizire ife kukula komanso kuyenda monga mikango. Sitigonja chifukwa cha inu. Tikudziwa inu mukhala mukutiteteza, mukutithandizira kuti nkhondo imeneyi timenye ndipo tikafike kowina. Mulemekezeke, mutamandike inu Mulungu pamene mukhale ndi Brenda kuyambira tsiku la lero mpaka na tsiku limene azatuluke m'nyumba ino. Mumuteteze, mpaseni kulimba, mpaseni chikondi ndi chikhulupiriro. Ifati kudziwa kuti posachedwa Brenda akhala kutuluka m'nyumba ino. Mulemekezeke, mutamandike, mutetezeni Alfred, atetezeni atsogoleri athu achisale ndiye na onse amene akuoneka kuti akusakidwa m'njira zosiyanasiyana. Ngati niyo mukhale mtetezi wawo palibe angakwanitse, palibe amene adzathe kukwanisa kumene wakufuna mu mtima mwawo. Mulemekezeke, mutamandike nthawi ino yamasana pamene ifana anu tagwada modzichepetsa kukupemphani kuti mutinife kumene tikufuna kuti pa 16 September mchaka chomwe chino tidzakhale tikuyimba ndi chimwemwe. Mu dzina la Mwana Yesu Khristu moyambo yathu tipemphera. Amen.
Yes, 1, 2. Yes, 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 1, 2. Banda madefu. Bakuna bali kama kile. Ibagamba mpaka bali. Banda madefu. Bakuna bali. Abisire tu eta. Au.
Yes, 1, 2. Yeah. Yes, 1, 2. Yeah. Asma ipeleka ni mpaka huko. Serikali, saidi. Enda ni mbali. Nikudaba nao ka ndijoni ka. Ajarenda women kulima bambiri ugogo. Omweba? Amana riboche hapa bwana. Kali maloche hapa bwana baba idusa. Kali maloche kuna Mungu kulima bambiri. Idusa. Aba idusa. Aba makamu reto. Yen boss. Hey! Adopa, pausa, adopa. One, two. Jala mwamba. Kaswera. Ine ndilibe zambizo ndila kule ndufuna na tosile alijoni governor central region kuti awabembe bana kuti aditogoze ndimeta endera 0 Jala mwamba. Marobe. TBB oye. Professor Sabila Utariga oye. Right Honorable Alfred Kakata, Vice President Pano Pachikawa Chavakati oye.
ona bojisale akatundu oye Director Wanyamata Malawi yonse, National Director of Youth. A Director wa Mai Kunje, komanso NGC members amene muli pano, Nyamata wa Ernest Malola, Anzanga Ali John, ndiye na onse amene kuchoka lachisanu lija mutangomva kuti a Vice President awatenga ku polisi anthu simudatope. Dividi oye! Inu anthu kugona banja kudikira a Vice President ali nkati ndi masewera kusonyeza kuti inu anthu mwayika chikondi kwambiri pa chipani chathu cha DPP. Dividi oye! A Vice President uno simsonkhano ayi koma kuti inuyo munanena kuti ine ndisana kutongoze wanthu ndifuna ndikaone Brenda ndichifukwa chake titatuluka muremasulidwa mtima wanu maganizo wanu munafuna mukaone Brenda Saidi ndipo ndikudziwa mudalowa mkati muja mafuna kukhetsa msozi ndi zimene zachitika kwa Brenda Saidi. Ndiye ife achipani tikoza msonkhano a Vice President wa akathokoze kumeneko koma pano chifukwa choti atopa tapatsa mwayi kuti iwowa akupatseni moni komanso kuthokozani. Koma ine ngati regional governor ndikuthokoza Nyamata onse motsogoleredwa ndi Ernest ntchito yopambana imene mwagwira pa masiku amenewa kuchoka lachisanu mpaka kudzafika na lero. Ndithokozenso azimayi azimayi osatopa ndikuthokozeni aliyense mmodzi payekha aze kuthokoza kumeneku. Komanso Profesa Adapita Mutharika ndikudziwa kuti udzera mmafoni komanso kuona mene zinalili akuthokoza support imene ino anthu maonetsa. Dividi oye! A Vice President anena wokha kuti kodi kukhudzidwa kwa Profesa pavuto limene laonekali ndikukhudzidwa bwanji. Dividi oye! Ndimafuna ndilere mawu yawo nkhani imene anzathu apolisi mmene zinthu zimayendera dzana. Ndimangofuna onena kuti ife ku Malawi kuno sitikufuna police force, tikufuna police service. Force inatha panopo ndi police yani wadi service. Foma mavuto amene akumana nawo Brenda ukanakhala ngati imene tidakambirana zimitsani cholankhula chokani pano ndikuganiza kuti Brenda sakanavulala ngati imene zidakhalira. Ndife okhudzidwa ngati chipani komanso ngati munthu chifukwa Brenda wachiwiri wa mayi pano dziko lonse lino la Malawi, Deputy National Director of Women. Dividi oye! Tiye anthu tifika kupereka support kwa Brenda kukamuona chifukwa wavulala kuti amakaona a Vice President. Bwana ndikuthokozeni kuti mwanena kuti mapiru akuchipatala amene Brenda achachidwe kumeneko mupereka ino yokwana. Nangokoma apose apa ngati Bwana ndi maamene waperekani kwa wanthu kuti mukapombe koma kukhanganisana loyo msero iya. DPP oye! DPP oye! Sidi kumba wakala swali sowe niyo. Jala mamba. Yes. Mandiso oye? Abichawe 2 minutes abichawe. Tabi I'm in cabin. 2 minutes.
Kwa isala mono hili. TBB woye. Inene na hula sambiri. Hamadi leo wafala jasi. Kwa hiyo ni jasi. Nango ditie gasaba geta mugana ona kulishika na chipika chia. Osa dandaula, osa opa, osa chidavanta, tie ni felisipanga zatu za jirungamo. Oma wambini akakaka awa, abudito sabosawa. Tikangwamba kubweza fire, ikawangozi. Ndiwawiro kibatane ulemu. Mwaona my friend amena vulalira. Mwana kaudi munagaona nzombesa jisoni. Leo otiwa bwino katwiri wakafukufuku amene anapanga zimene zichazo ndampeza kale. Ndibomu sadandaule ndampeza kale. Tiye ni sakadandaule kwina kuli kose tingokhala pa 17 anthu amene atasekeredwa. Ndibomu kumangani promise anthu amene atasekeredwa. Kandu watalisi kayanu wachani atasekeredwa ifo sana tsate malamulo. Leo malamulo ndi madziwa. Ifi nizokutetezerani ineyo ndili nazo. Pamene ndili pano zimene ndavalazi nzokutetezerani. Sidi mmanze mutentha ineyo mtubimu. Kumva mutentha nukudziwa kuti sikukutetezani. Palibe zimenezo. Ndipano kutsimikizirani palibe chimene chingakuchitikireni. Tiyeni tigwire ntchito talemekeze IUTM, talemekeze DBB, talemekeze IMCP. Koma tikuti akatiyamba komekezana temekezane sinkhani yabwino ya my friend amene zakhalira mpakana akapezeke munthu kugona mchipatala chifukwa chongonena kuti tikudikirira vice president. Kodi iwowo mbuyomu samapanga matemo? Ine ndili ku State House. Anthu amachoka pano mpakana kudzafika pa main gate ya State House. Sole tsukula kunika kuti ino mwamuleteze vice president. Ndimankhula mawu. Enough is enough. Tiyeni tipatsane ulemu dziko lili lonse. Ndisaopezane. Aliyense ali ntchito yake. Amene akufuna kuopeza nzake akayambe ndale. Ndatipeza ife kunoko. Ine ntchito yanga ndi yausitikali. Ndausitikaliwo ndinaona kuti iyayi ndiusiye ndikambe ndale. Ndenda mandazisiya ndabwera ku ndale. So pasakhale kulolera pakati pa usitikali ndi ndale ndi zinthu ziwiri zosiyana. Ndisaopezedwe eti ndikudziwa mwatopa koma ndikutsimikiza palibe chimene chingakuchitikireni. Nthawi imene zimachitika zimene zichende kulibe. Ndaoneka lero ine kunalibe abwampini ene akakataka akutuka ndipanga ataki pa Shoprite ndinu wana mwachepa kumene muli kutani. Sikulina ndisabwezera. Ndipo ndikunena chilungamo ndisabwezera ngati simuzandipeza bwino. Ngati ndalakwa ndiyitaneni ku polisiko ndipo ndibwera. Ngati ndalakwa nditengereni ku koti noti kundipanga ataki pa njira. Ndisabwezera ngati mudzapuse kupezeka kuti mufuna kundipanga ataki. Mukadzabwera ndi chilolezo cha ku koti. Munthu uyuyu tikufuna timange. Warrant of arrest. Zachibwana zimenezo ndichenjezeretu. Pobwera kwa ine aliyense amene afuna manga ine abwera zanimange koma abwera ndi warrant of arrest. Noti kungobwera mapazi poto. Tiyamba napo kumeneko. Hauzisirire kumadana nazo. Thank you.
Mtokoze kwa mbili nos amene munabwera makamubwera kudzanona kusero atanyimanga Friday nda ona wonderero kwa mbili komanso ndazira ntoma ndikonda nda Central Region komanso anaheba ya GBD Boma hiyo. Oza matati. Pakuti nkhani lokoti tidikira koti aweruze mulandu eti kwa munthu wake ne siduzo nalakwa chipendera kwa sinzo ndi chani yayi eti GBB oye tikufana kweti ndiye mwauze le 2013 tikufana le 2013 ile sima magazini kulephera mwamanga ndofuna kutsipesa nena kuti MCP ja ineli inyende kwa Central Region manopo ile simpangana zaji kwa ndi anthu ndimakwenda kuseka kwa munthu angorwa ndiyama ndima mpana mpaka Google kuladigirire bwanji GBB oye mazo paka Google abaga Google kuti adziwe kalidwe kake chifukwa chakutokosula okha aliwo kusolanda kukhala tipapaka misonkhano yathu mwantendere palibe amene mambana naye eti nde zifo kuti gale phera iwaja momwe apange apereke mafuta apereke forex apereke chimanga kwa anthu agule fere zotsika mtengo akamba kuti manga kuti samaka misonkhano amalero ngati anthu anawombeza okha kunena kuti adzapereka fere zotsika mtengo adzapereka forex china chilichonse adalembeza okha nthawi ija 2020 nde lero dzafule kwakumbutsa anthu kuti simanga yasanapange ndipantholakwa komanso amakhana mapanga za dzikwanye chani chanjira pangadala kuti tiona dzikwa njaje timafuna lero akanatsale lero akanangotuka lero dzikwa njaje amathaliliro kodi aniko adzionera kuti chaka chimene kalipo ma MCP choka ndi chilicho kodi pasi sisi unamba tikuvota mavoti tikalomanga silitopa silifoka siligonja iya eti za ukoti zomusezi zimene zozo ngati ndinolakwa koti zagamula ndi mpolakwa komanso ngasine ndinolakwaso kuti zilanisa kodi zagamulanso koma nkhaleki pano ndonera kuti boma la MCP lichoke litipita Diribe andimanga ndakandafa ngati ndanyeka ngati sinadwale ndino bwino iyo sichimayenda akuti ufuna kusintha anthu makaganizidwe azina nkhati vina anthu oyipa mpamene anthu oyipa ndi ndani kodi ndipo titsamona Brenda amene akulalayo ndithokoza kwambiri ngakhale sinamuone nawo koma chifukwa munazimelekeza mwamuona nawo ambuye akutsogolereni mwende bwino mudulole ndipire nyumbani kavume mutsale na ambuye ambuye akutsogolereni kwambiri Adada ngono Nyama rozibeti